était une fois, dans un pays lointain, une jeune fille au cœur pur et généreux. Elle s'appelait Cendrillon, mais tout le monde la surnommait la fille aux cendres, car elle était toujours couverte de suie et de poussière. Sa marâtre et ses deux cruelles demi-sœurs la détestaient profondément et la forcèrent à faire toutes les corvées de la maison, balayer les sols, laver le linge, préparer les repas. Du lever du soleil jusqu'à la nuit tombée, Ella travaillait sans jamais se reposer. Pourtant, comme tout le monde, elle aussi avait des rêves de porter une belle robe, d'assister à de grands bals et peut-être, juste peut-être, de trouver un jour le véritable amour. Mais sa marâtre ne lui permettait jamais d'être heureuse. Ses demi-sœurs se moquèrent d'elle à chaque occasion. Un matin, alors que les rayons dorés du soleil traversèrent la fenêtre, les messagers royaux commencèrent à défiler dans les rues, emplissant l'air du son éclatant des trompettes. Tout le monde se précipita aux fenêtres, impatient d'entendre la nouvelle. Les héros crièrent avec enthousiasme. Le prince le plus aimé du royaume organise un grand bal. Toutes les jeunes filles sont invitées. Le prince choisira celle qui saura conquérir son cœur. La nouvelle se répandit dans le village comme l'éclair. Chaque jeune fille poussa des cris de joie, bavardant sur les robes, les coiffures et leur rêve de danser sous les lustres étincelants du palais royal. Les demi-sœurs de Cendrillon étaient hors d'elles d'excitation. Elles se tenaient devant le miroir, choisissant leur plus belle toilette. L'une prévoyait de mettre des rubans dans ses cheveux, l'autre hésitait sur la couleur de la poudre qui la rendrait plus séduisante. Pendant ce temps, le cœur de Cendrillon battait d'espoir. Elle rassembla son courage et s'approcha de sa marâtre. Puis-je aller au bal, moi aussi ?» demanda-t-elle doucement, la voix tremblante. Sa marâtre leva les sourcils d'un air faussement surpris, puis sourit cruellement. « Toi, aller au bal, dans tes haillons sales, personne ne voudra de toi là-bas. » Ses demi-sœurs éclatèrent de rire. « Peut-être pourrais-tu danser avec les cendres de la cheminée, ou bien le prince s'enfuira d'effroi en te voyant. » Cendrillon baissa la tête, mais son esprit ne se brisa pas. Elle ne désirait pas seulement aller au bal, elle désirait, ne serait-ce qu'une fois, se sentir à sa place dans ce monde. Sentir qu'elle comptait. En secret, elle sortit une vieille robe usée et décolorée, mais pleine des tendres souvenirs de sa défunte mère. Pendant des jours et des nuits, elle la recousit en cachette, s'accrochant à une fragile étincelle d'espoir. Peut-être que cette fois, la vie me sourira, murmura-t-elle. Enfin, le jour du bal arriva. La maison était en ébullition. Cendrillon boucla les cheveux de ses demi-sœurs, attacha leurs boutons et s'assura que tout soit parfait comme on le lui avait ordonné. Quand tout fut prêt, la calèche s'arrêta devant la porte. Cendrillon osa demander une dernière fois. « S'il vous plaît, puis-je venir aussi ?» Sa marâtre répondit sèchement. « Non, pendant notre absence, je
Je veux que cette maison soit impeccable. Si je trouve une seule trace de poussière à mon retour, tu le regretteras amèrement. La porte claqua. Cendrillon resta seule. Elle regarda par la fenêtre la calèche s'éloigner sur la route. Pourtant, Cendrillon baissa les yeux vers ses mains toujours couvertes de suie, sa robe déchirée et fanée. La marraine fée s'approcha, le regard plein de tendresse. La marraine fée, tu ne peux pas aller au bal habillée ainsi, n'est-ce pas? Corrigeons cela. D'un geste de sa baguette, une cascade de lumière argentée tourbillonna autour de Cendrillon. En un instant, ses haillons devinrent une somptueuse robe de soie étincelante. Ses plis brillaient comme la lumière des étoiles. Cendrillon tourna sur elle-même, émerveillée. Cendrillon, je n'aurais jamais imaginé porter quelque chose d'aussi beau, la marraine fée. Et maintenant, il ne manque qu'une chose. Elle toucha légèrement le sol de sa baguette et devant elle apparut une paire de délicats souliers de verre qui scintillèrent d'une magie pure. La marraine fée, ce ne sont pas de simples chaussures, ma chère. Elles te rappelleront d'avoir du courage. Cendrillon les enfila. Il lui allait parfaitement. Cendrillon, merci. Je n'oublierai jamais cela. La voix de la marraine fée devint sérieuse, mais toujours douce. La marraine fée, mais souviens-toi, mon enfant, lorsque l'horloge sonnera minuit, le sort sera rompu. Tout redeviendra comme avant, même les souliers. Cendrillon, ne vous inquiétez pas, je promets de revenir avant minuit. La marraine fée lui adressa un clin d'œil et un sourire. La marraine fée, alors va, ma chère, la nuit de tes rêves t'attend. Le cocher prit les rênes et les chevaux s'élancèrent dans la nuit, emportant Cendrillon vers le palais et son tout premier miracle. Derrière elle, la marraine fée la regarda partir, les yeux brillants de fierté. Le palais resplendissait de lumière, les lustres d'or scintillaient et la musique des violons flottait à travers les grandes salles. Partout, on riait, on chantait, on dansait. Tous cherchaient à attirer le regard du beau prince. Pourtant, le cœur du prince demeurait inquiet. Il parcourait du regard la salle de bal étincelante et murmura pour lui-même « Le prince, aucune d'entre elles n'est celle que je cherche. Mes yeux semblent en chercher une autre. » Et soudain, les grandes portes grincèrent en s'ouvrant. La musique s'interrompit. Toutes les têtes se tournèrent vers l'entrée. Là, dans l'encadrement de la porte, se tenait Cendrillon. Sa robe scintillait comme les étoiles dans le ciel de minuit. En entrant gracieusement dans la salle, sa jupe tourbillonnait autour d'elle tel un nuage d'argent. Ses demi-sœurs la regardaient, stupéfaites. L'aînée, qui est cette fille, la cadette? Le prince la choisira, sûrement. Le prince en oublia de respirer un instant. Un sourire lentement se dessina sur son visage. Il fit un pas en avant, la main tendue. Le prince, « Madame, m'accorderez-vous l'honneur de cette danse ?» Cendrillon hésita un court instant, puis répondit avec un doux sourire. « Cendrillon,
reprit vie. Tous les regards se tournèrent vers eux. Mais pour Cendrillon et le prince, le monde sembla s'effacer. C'était comme si la salle de bal entière avait disparu, ne laissant que tous deux sous la lumière dorée. Le prince: puis-je connaître votre nom? Cendrillon, avec un sourire timide. Peut-être une autre fois? Le prince: soit. Mais même si vous ne me le dites pas, vos yeux murmurent déjà le nom de votre cœur. Cendrillon rougit et baissa les yeux. Cendrillon: Votre Altesse, je ne suis qu'une fille ordinaire. J'ai l'impression de ne pas être à ma place ici. Le prince secoua doucement la tête. Le prince: La vraie beauté ne vient ni des bijoux, ni des robes. Tu rayonnes de l'intérieur. Ils dansèrent pendant ce qui sembla une éternité. Puis ils sortirent sur le balcon où la lumière de la lune les enveloppa d'argent. Le prince: Quand je te parle, le temps semble s'arrêter. C'est comme si je t'avais toujours connu. Cendrillon: Parfois, il ne faut pas des années pour connaître quelqu'un. Un seul regard peut suffire. Un silence s'installa, non pas un silence vide, mais celui où les cœurs parlent plus fort que les mots. Le prince tendit la main. Le prince: Si tu me le permets, que cette danse ne prenne jamais fin. Cendrillon, doucement. J'aimerais qu'elle ne s'arrête jamais. Mais soudain, dong! L'horloge commença à sonner minuit. Les yeux de Cendrillon s'écarquillèrent de panique. Cendrillon, je dois partir. Le prince: Mais je ne connais même pas ton nom. Cendrillon se retourna et s'enfuit. Le prince: Attends, je t'en prie. Il la poursuivit à travers la foule. Mais elle était déjà sur le grand escalier. En courant, l'un de ses souliers de verre glissa de son pied et tomba sur les marches. Quand le prince atteignit la cour, elle avait disparu. Il ne restait que le soulier, brillant doucement sous la lumière de la lune. Le prince le ramassa avec précaution et murmure: Le prince, où que tu sois, je te retrouverai. Et à cet instant, il sut au plus profond de son cœur qu'il avait trouvé le véritable amour. Le lendemain matin, le palais débordait d'excitation. Le prince n'avait pas dormi une seule minute. Son esprit était encore perdu dans le souvenir de la mystérieuse jeune fille du bal. Une seule question brûlait dans son cœur. Le prince, comment pourrais-je la retrouver? Le seul indice qu'il possédait était le délicat soulier de verre qu'elle avait laissé sur l'escalier. Il fit le serment de retrouver la jeune fille, dont le pied y entrerait parfaitement, car il savait qu'aucune autre ne pouvait être celle avec qui il avait dansé. Ainsi, le prince et ses gardes parcoururent le royaume, visitant chaque maison. Ils essayèrent le soulier à chaque jeune fille, mais aucune ne put le chausser. Certaines avaient le pied trop grand, d'autres trop petit, et d'autres encore essayèrent de forcer, de tordre leurs orteils. Mais le soulier refusa toutes, car il n'avait été fait que pour un seul cœur. Enfin, le carrosse royal arriva à la maison où vivait Cendrillon. Sa marâtre, ayant déjà entendu la nouvelle, s'était préparée.
Elle enferma Cendrillon dans la cave sombre, tandis que ses deux filles attendaient dans le salon, vêtues de leurs plus belles robes. La première essaya le soulier, mais son talon était trop large. Il ne passait même pas à moitié. La seconde, désespérée, força son pied jusqu'à en devenir écarlate, mais le verre resta inflexible. Le prince soupira, déçu, et s'apprêta à partir. Mais soudain, une voix douce s'éleva du fond de la maison. « Cendrillon, puis-je essayer moi aussi ?» Tous se retournèrent, stupéfaits. Cendrillon se tenait en haut de l'escalier, timide et gracieuse, vêtue de sa vieille robe déchirée. Sa marâtre accourut, paniquée. La marâtre, ce n'est qu'une servante. Il serait tout à fait inconvenant qu'elle touche un tel soulier. Mais le prince leva la main pour l'arrêter. Quelque chose, au fond de lui disait que cette fille était celle qu'il cherchait depuis toujours. Un des gardes apporta le soulier et s'agenouilla devant Cendrillon. Elle prit une profonde inspiration et glissa doucement son pied à l'intérieur. Et il lui alla parfaitement, ni trop serré, ni trop large, comme si le soulier avait été façonné pour elle seule. À cet instant, une douce lumière emplit la pièce. La fée marraine apparut de nouveau, sa baguette brillant de magie. D'un geste, les haillons de Cendrillon se changèrent en une robe éclatante, scintillant comme la lumière des étoiles. Sa marâtre et ses demi-sœurs restèrent figées de stupeur. Le prince prit la main de Cendrillon et plongea son regard dans le sien. Le prince, mon cœur ne m'a pas trompé. Je t'ai enfin trouvé. Les larmes de joie montèrent aux yeux de Cendrillon. Toutes les années de douleur et de solitude semblèrent s'effacer. Pour la première fois, quelqu'un voyait sa véritable valeur, son cœur doux et courageux. Le prince s'agenouilla devant elle, sa voix tremblante d'amour et de gratitude. Le prince, dès le premier regard, j'ai su. Mon cœur t'appartient. Veux-tu m'épouser? Cendrillon sourit à travers ses larmes. Cendrillon, oui, 1000 fois oui. Le royaume entier se mit à célébrer. Le palais se remplit de rires, de musique et de lumière. Cendrillon n'était plus la fille des cendres. Elle était devenue princesse. Pourtant, elle n'oublia jamais d'où elle venait et elle traita chacun avec bonté et grâce. Un soir tranquille, alors qu'ils se tenaient côte à côte sur le balcon, contemplant les étoiles, le prince, « Es-tu heureuse ?» Cendrillon. « Maintenant, je le suis, car mon cœur a trouvé sa maison. » Le prince serra doucement sa main. Le prince, « Ensemble, tout est possible. » Cendrillon, « Et ensemble pour toujours. » Des feux d'artifice illuminèrent le ciel du royaume, le peignant d'or et d'argent. Au loin, la fée marraine les regardait avec un sourire tendre et fier. Et ainsi, Cendrillon et son prince vécurent une vie remplie d'amour, de bonté et de rêves qui ne s'éteignent jamais. Et ils vécurent heureux pour toujours.